Dọn ala tiếu lê khảu kiêu păn ƀinh tông, dọn ala tiếu păng khảu kiêu la ngân ƀinh tay. Tiếu báu ca mơ ca la nọc chô tông, tiếu hương pá ca la nả chô tay, ta ƀinh pay pok ca lô quan quan. Ta ƀinh pay pok ca tang quan chô, ta ƀinh khắt ca la tên, tai ƀinh lăng tăn ma. Tai ca la tên, tai ƀinh nả tăn ƀinh, chong ca la nhốc ba la sing ba hôi. Ba hôi la khỏi ta li, khuôn quan kiêu li, li song sai, lốc kiêu cai tóc cai tăn ƀinh. Con nà ma không ta la không tăn ma, lăng cưa bác ca lốc kiêu la tăn ƀinh ma nha phua. Cưa đông cưa tay con nà ma tăn ƀinh quần tiên tay, tăn nà la ki ma la lách ma kham. Con nà ma tăn nà la ki ma la lách xếp tang, tăn nà la ki ma la cang xếp lô, ma lách xếp lô pay lai mương. Ma khăng xếp tang pay lai không lai khai, ma lách xếp lô pay lai la khai pi chăn. Ma khăng xếp tang pay lai không lai khai, pay lai không vui qua, ma ác khai tóc khai xê pang. Lơ lông tang tóc tang xê lê, xê o năng chiêu lê pi sang. Xê o năng chiêu pang, lăng phung ho, xê o năng ma ác khai tóc khai xê pang. Lơ lông tang tóc tang xê lê, xê o năng tham pọc tương sang. Xê o năng có la phủ hương sing, xê o năng có xạ lê đa minh. Xê o la cây hương sing đê đa tam, xê o năm tanh tỉ sai sao. Xê o năm thiên tao sai phi, xê o năng trong phần phai ác. Xê o năng trong tỉ phai kiêu, xê o năng trong tiêu phai mơ. Xê o năng păng phai câu yên, xê o năng păng phai câu mát, chào năng chào sư ông nha. Năng mai xê o năng păng phai câu mát, câu mơ na chip pi đảy yên lăng. Chào làm na sương mà. Câu mơ na chip pi đảy yên lăng, câu mơ na phai cốc đảy yên tâm. Câu mơ na xa đi nhà đây, xê na niên pha na đai, xê lông pet tao lông. Xê lông chôm lao đao, xê lông tao lao an, xê lông khổ khâu than. Xê lông bản bộ ngọc, xê lông khổ kim ngân, xê o năng đơ la mầm păng bạc. Xê o la ngân xê na pác, xê o la khổ păng bạc xê na cân, xê o la khổ kim ngân xê na phan. Xê o la ki tư pơk pay la khen, xê o la ki tư keo tư đen tư đao pay đôi. Xê o la năng anh tài pay tang, xê o năng mò la làn pay thay, xê o la cốc khâu vặn, xê o la pản chê chay, xê o năng tư la phục lên la phan. Xê o năng tư la đà lên la hôm, xê o năng phong la đạp đu đường. Xê o năng phong la đèn đu đay, âm đu đay con la tơ đu đưa con la mon. Xê o năng chiêu lị ba sing, xê o trong ta ma ăn hơn sing ba đê găm. Trong ta ma ăn hơn ngoạ ti phung, trong ta ma ăn hơn lông ti phang, có ba ca lăng tông sao, có kim ma có ngân lăng sai hàn. Xê o năng lân ngoạ hâu ca sing, xê o năng hơn chương hâu ca cho. Xê o la tam hâu ma sek, xê o la pet hâu ma tư. Xê o la tam hâu ma sek mơ nương, xê o la pet hâu ma tư mơ phu. Xê o la ki ma ác ta thân, xê o la ki lơ kim lơ ngân ta đất. Ta o la ki mê ca đất khâu đay, ta o la ki mê ca ti mê ca lươn khâu măn. Mẹc đất ta lăng bô pên, mẹc đất na lăng bô son năm. Xê o lăng khâu pang ba sing, xê o năng khâu la kim khâu ngân ba đê. Khâu pang pay khăn na cải tiếp ba đang, khâu kim khâu ngân pay khăn na tang tiếp tô văng. Xê o năng pay na tảy đó na khuăn, xê o la năng pay na đăm đó na pi. Em chào anh Hà nha, hôm nay làm ở Na Dương anh ạ. Hôm nay anh đi làm không? Xê o lăng may pay tay đa lăng đó na khuăn, xê o năng pay na đăm đó na pi, đon pi mơ tham sổ tham tin. Đon pi mơ tham sổ cho nghiên tham tin cho sang, xê o năng lông cải mơ ma phang. ꞌsê au nẳng lông tẳng ꞌmá ꞌmá lê, ꞌsê au nẳng ꞌmá ꞌmá lê ꞌpá sing, ꞌsê au nẳng ꞌmá ꞌmá pang ba đê, ꞌsê au nẳng thong păn cai cô, ꞌsê au nẳng thong pô cai teng, thong păn nẳng cai cô hôn đeng, thong pô cai đa teng hôn hông, ꞌsê au nẳng đa lê thu mu, ꞌsê au nẳng đa su pet kip, ꞌsê au nẳng thu mu tai cang, ꞌsê au nẳng thang mu tai lân, ꞌsê au păn cai cô, cai tham hôn tiêu hek, cai ꞌmưa nẳng bách hô chang đông, cai ꞌmưa tư tai đa sung chang kiêu, cai hắt nắc su pay, cai hắt nả su ốc. Hăn ꞌcọ ꞌpa ꞌmí sung ꞌmá, hăn pi hăn păn hăn ꞌmưa ꞌna ꞌmí sung khảu, báu sung khảu ꞌcọ ꞌna ꞌmí tắc păn, báu sung khảu ꞌcọ ꞌna ꞌmí tắc si, ꞌsê au đa cô cai quan, ꞌsê au đa pang cai đa chín, ꞌsê au đa păn nô hăn, ꞌsê au đa hạt ngô ngăn, ꞌsê au đa tham công nả ꞌmướng băn, ꞌsê au đa ha công păn ꞌmướng pha nẳng. ꞌSê au nẳng khuôn ꞌmạy pay tang, ꞌsê au nẳng khuôn sai pay Thái, khuôn ꞌmá ꞌna pay Thái đang, khuôn sa ꞌna pay Thái meng, ꞌsê au đa cô bớng lăng bớng lai, ꞌsê au đa cô bớng tai bớng ta nẳng. Bớng lăng cung phung sang, tai ta đa cung phung hảu, khảu ꞌnụ ꞌna ꞌchí tai ꞌmá, khảu ꞌnụ ꞌna đa tai đảy. Păn cai ꞌna cô ꞌna lăng cá sing, pô cai ꞌna pá khảu đảy, cá mu ꞌna đảy đảy đa kin mu ꞌna sing đảy nhăm, ꞌsê au nẳng pá đa hạt tai tang, ꞌsê au nẳng pá đa kiêu tai lô, tai lô lông chang hảy đao ꞌna păn, tai tang lông chang ꞌna păn đao ꞌna pi. ꞌSê au ꞌna toi pá đi pơk păn, ꞌsê au ꞌna toi pá ꞌna đảy pơk pi. Pá đi đa su chang hảy pơk păn, pá đảy đa su chang păn pơk pi. ꞌSê au ꞌna sương chổi tang cắp, ꞌsê au ꞌna mắc tang pi. ꞌSê au ꞌna sô cơi sặc, ꞌsê au ꞌna pi sô mắc cơi đa son. ꞌSê au ꞌna sô lốc cung ꞌcọ ꞌna nón cơi hao, ꞌsê au ꞌna tưng bánh kẹo túi thương măm. ꞌSê au ꞌna lô pơk pay khăn ꞌna cai tiêu pang, ꞌsê au ꞌna lô tơng nốc ngó ꞌna pay khăn ꞌna tang tiêu lê. ꞌSê au nẳng kem ꞌnhất kem ꞌnhị, ꞌsê au nẳng kem pi kem nong măm. Kem pô lăng ꞌmạy ꞌva, pô ꞌme lăng ꞌsê con, kem lốc lăng ꞌsê thiêu. ꞌSê au ꞌna đai lê thiêu lê ꞌmí lai mon, đai păng thiêu păng ꞌmí lai mon lai sơn. Lai sơn cắp ꞌmí chu ꞌsê đô, lai mon cắp con năm lăng ꞌsê leo. ꞌSê lê ꞌna hư ꞌna lê đao đa tang, ꞌsê păng ꞌna hư ꞌna pang đao ta đô ꞌmá. Pang ơi ꞌna lót đô cung báu đảy, pang ơi ꞌna lót tang cung báu đa đảy báu hao. Pinh ꞌmá ꞌna siên sai lảu ꞌsê đô, pinh ꞌmá ꞌna siên lảu lăng ꞌsê leo. ꞌSê lê ốc tong ꞌna đảy pay cam, ꞌsê au ꞌna thiêu păng ốc tong ꞌna ꞌna pay nộp. ꞌSê lê ốc pay ꞌna tong đảy lăng pay nộp ca qua, ꞌsê au ꞌna thiêu păng ốc tong ꞌna ꞌna pay cam đa sôi. ꞌSê au ꞌna thiêu lê ốc tong ꞌna đảy kin ꞌna sai, ꞌsê au ꞌna thiêu păng ốc tong ꞌna ꞌna kin ꞌna sau. Pinh ꞌmá ꞌna ốc tong ꞌna đảy kin ꞌna sau ca qua lăng. Pinh ꞌmá ꞌna ốc tong ꞌna ꞌna lăng kin ꞌna tai đa sôi, cắp lốc hiêu sai quan, cắp con ꞌna năm sai linh, sai au ꞌna cắp con ꞌna quan.